Gitamu. Ngono kunya kondangiri. Na kibaba gendrete. Nginjongu wanjite nginjobundete biega baba. Na kyoenda turakini. Ya turo chimbi andi. Kwanya kumanya ningu wanjite sana nenguzigete sana baba. Teba ngona kuwata. Mbiande. Mwana mintu na kolengere tubu tukunga korota nkaigu yani edudini mwiga kabotu kubne ka dacho kukubara botu kubosa. Ingi baba. Unengenja ko kombi biega baba onko mwonko bekire lina kubiega na mabere. Airu mwana nganjite. Eno ene kyendete. Nenda mangana ingana nawe de tumanyite. Nimete kuibire. Asina mangana ali ito bwana nawe de. Jomete bantu buna ebintu mbira na nonte bitindi konya kuinyora bya. Bwana kyondo chumna ndo musani bwana cyo musani ogusi. Musani kibono. Oro musani otaraga. Umetonye ndiri kwaga chire rero no. Baye tiango tebiga okwaga changora baba. Egentu kiege tangani abantu mbanjaine. Gidam. Bwana ncho betingo. Ngeke baba. Bwana kyendete. Umanyite? Unandika baba. Numanyite story yane bya kabisa. Nimanyite. Ayente gitoba abantu bane. Nje. Nande ningwanjite sana. Karatika kwanza kwagachira. Aye, evinte nare tam mambo ni bore baba. Binto kikwarete te enyombo kwagache pamane. Obo nyansi mose nare tabunga niga kerongo twekwa nangire tige kamajukumana. Igo bado. Ahoro chibuna indeiga. Niso nyomba bunejo. Ya baba no. Nyomba yo bunyasi. Nuroje. Umete kwanza bunango inyomba eri kwanza ende nebwata mabatra kini amatobe. Ngwasimurani tinkorana. Aye numeta sama ente nyamenyete. Kerari mugaso abanjite yo bunyasi baba tiango tebi. Ekera banjite yo bunyasi gari no tunajiburudisa ngora mu bari gari. Okona kumba nguso mutu biye baba. Naboka ibankwanda Kenya nyuma. Nagenda iga gochigusiga bono kwagusama. Ya baba rede piyure. Noroje. Bono tiato kolega. Ndabia sigwikira mangana. Bono. Tianda una kigesere gasoyo konkorera. Kere sene gasoyo. Tiga kwasanda kubo. Diri no nyorete diri nakwa etogasu. Bono. Diri kwangeta bwana lina bwate stress chimbe. Diko nyori mugilo bunyasi na etwe kondo gari konyoro bono negete nyombo mose chinguru jangara ile. Bona oro chonto menyerendo onya ekagasi agakego chinguru chakwa. Twende nyomba ngo kamaroba kwaro siri. Yango dia ndumba igwa. Yango dia ndo bandumba igwa. Nde tonga bone nginjuri tamanya bwari nerunguri. Orole de nguvu niko nazo maze. Aya igari barasa mangana kyari na igwo mukaga ngo kwana. Amangana ebarasa gari? Tigana tata buchabelia. Umwana umusubati urumete na munyomete biyasana tyango tebi. Nade tukukwana gari. Na bakwaye ngo kwana. Umete na mumerite no muisio minto yonsi gete kabisa tomu. Bali bulire. Yamo umwana uminto amanyinga yamo. Nango kwana gari nacha gusali mukutano. Nabwa tuburu bwana ngeguru baba. Ne? Nade tonga magomba bwana ngaka magomba bwana. Ono tinkwa magomba akarata ko gendo muchi ningoko bero ningoko ruoro. Noroje. Aye naye nganjiti. Naende bono bimbete biyega baba. Aye nayo ngisaine bwana umeta bagoteba chigari chinchinge no biyega na chichingiya. Nimete barakini torangira neri. Toko gendo muchi ningoko bero ningoko. Naye. Gitamu. Nagende. Olingi kokora bwana muntu oli ngatete omuntu bararite no musio mintu. Umusio litom nende bulire. Sawa ayibona. Nantire. Nabo toko gendra ubwanjani bwita nabo nko gwanja. Wanjire? Bese no mete buna gwanja. Goro. Degule buya. Sawa lakini kore waka una pa. Kare yunda bate. Okwenda okore igai. Ubunyansi obu uirani. Wendo ogoro omuchanga. Ore tobekense. Ogore na matoboi. Ore tobekense. Okogore binte ebibere. Oche tukwane. Tuma korana ki. Tuma upima bono ngaitoko gya. Yani chinguru jina tumere to ngo twe ko bunyasi ga. Yani ndengina ni gake gakirunga njete gake tabu na endo. Nje bono gake bono roche buna. Grongo nga stress na ende. Roche buna ende igachikone aratinka be. Gake baba njukwange. Echikone. Nure biye gatata gake se no tu chakera masha pole pole na ende ninchenge kwa matobo. No metu musubati omindu na rumu America. Musubati omindu. Nalia ko chakera ngo kwa ngachokande studio ngwa kebicha matebe ono na nyomi no mukungu ngama tobori. Amaye kutwagachiraga bono meto kuline liuti ko jigore nyumba lakini agakwa chagere kurunzi nyinsali umaite. Bakongumboyo lakini agotebiga bakongumboyo tokorarwe chikoni Uganda goro muchanga matobo twagache rumu eye igunga tebi. Nintegerete baba nintegerete. Tokwagache rumu eye tochake. Tumaye komakire bichona mago twagachira enoro. Ebono rachaka iga mangana mabunyasi tata gake mangana matobo ninga yaruira. Gese nyina kagambuka ngukwarenge ga mangana kasi to kore wana mangana.
Kashi. Iginto ngora igotokora nabona no nkonyere ngaki. Bona kwanza naki no mukaga nko. Bona gwachakira mangana ndigaye ngenda. Naki no mukaga kunya kuraramikira ati tori kunya. Neke mayana tori kunya. Kwanza okubete genda ko chigari. Gosti gwasinye tu riri gosote bete genda ko chigari. Nabana abo mumuro mina konyarete.